Ces dab laug los zoo li dab laug thiab tsis txim txiaj, peb twb hais rau tias kom txhob tham tham, tham tham lawv tsev neeg Hmoob ntawd niam tais yawm txiv cov cob ntxhais thiab lawv xaiv xaiv vauv, peb mus cog nplej ua ke lawv twb yeej hais tias kom txhob yuav, yuav tsam lawv hnub niam tais lawv cov cob ntxhais, dab laug los zoo li dab laug thiab. Thiab thaum ntawd me nyuam tub hluas ces peb txiv neej ces thaum twg qau tawv mus txog hluas nkauj muab paum rau aim ces ua ntau ces thiaj li yuav na. Ces o, thaum no mas niam dab laug lawv tsis nyob koom nrog peb ib zaug na, nyias nyob nyias, tab sis mas dab laug pheej mus tham ces tej niam tej txiv tej kwv tej tij yeej paub lawm. Lawv twb yeej hais tias lawv tsev Hmoob ntawd nyaum nyaum cuag li kom txhob tham txhob yuav los hais tsis tau na, dab laug tsuas hais tias lam tham ua si xwb. Xyov yus xav yuav luag, luag puas yuav yus thiab, tsis tag li ntawd los lam tham ua si xwb. Yeej tsis yuav li os, cas nej niam ntshai tsam kuv yuav luag. Ces peb ua neeg nyob ces tham thiab tham, ntev mus ces neej tsa tsis txaus siab ces lawv txawm cia li muab yuam rau yuav no, lawv muab ntes. Dab laug mus coj niam dab laug mus pw nram txhab ces lawv txhom tau ces lawv muab nkawd ntes yuav. Ces thaum no ib tug ces yog kuv ntag nrog lawv mus hais tshoob. Ces niam tais ces cem peb kawg na, kom peb lav txhij lav txhua ces peb tias o peb tsis yog tus yuav peb tsis lav. Vim rau qhov nws muaj nws tus yuav nws muaj nws tus ris, peb tsis lav, peb tsuas yog tuaj nta tshoob nta kos raws li teb nti li chaw xwb. Ces niam tais hais tias yog peb tsis lav ces peb tsis yuav niam tais tus ntxhais. Ces peb tias peb tsuas tuaj raws li teb li chaw xwb, peb tsis yog tuaj lav kub lav ntaiv ces niam tais tsis txaus siab los lawm, hnub tom qab muaj qhov tshiab hais qhov tshiab. Tus vauv ua ces hais tus vauv, tus ntxhais ua ces hais tus ntxhais xwb. Ces thaum no niam tais thiab yawm txiv peb txawm sib sib cav tag ces peb rov qab los tsev, peb noj tshoob tag peb rov qab los tsev. Ub, los txog tsev los tus niam dab laug ntawm no nws yog ua ib tug neeg tsis puab cuab tsis puab yig. Ua li nplog hais nws tsis tab cai los ua ib tug niam tsev zoo, nws tsuas yog los tham lais los rhuav luag lub neej xwb. Tus niam dab laug ntawm no mas nws tsuas tab tias khiav nkaum nyob tom hav zoov thiab tsaus ntuj zus, ces ua poj ntxoog nplaum qab vaj tsib taug xwb. Tsuas tab tias khiav nkauj fa li khiav nkauj fa rau tus dab laug ntawm no caum xwb. Tej thaum mas dab laug khiav phob tawg tsuag tuaj txog tej tog kev yuav hais rau tias mus dab tsi, nrhiav poj niam, es poj niam ua twg lawm tsis pom lawm, ntshe tuaj rau tom niam tais lawv lawm. Taug kev mus txog tod los tsis pom, niam tais thiab yawm txiv yeej ua nyuaj qees hais tias kom nrhiav kom tau. Yog nrhiav tsis tau niam tais thiab yawm txiv tus ntxhais tuag ces tuaj txog ces tiag qab nees nkaus xwb. Ces lawv tsev Hmoob ntawd mas lawv cob cob ntxhais na, ces peb twb yeej hais tag. Peb twb hais rau tias twb hais koj tag kom txhob yuav, chim no koj ho yuav yuav, ces tsuas zoo yog txawj coj na, yog tsis txawj coj ces plaub yuav sawv zaum no ntag. Ces o, thaum no ces niam dab laug pheej khiav ua poj ntxoog, khiav nkaum rau ub rau no, lawv tej me tsev tom teb tej me tsev xa nas ces niam dab laug yeej nkaum txhua. Ces lub sij hawm ntawd niam dab laug los yog dab laug yuav luag tau ib lub xyoo na. Ces muaj ib hmo na, kuv pais tua nas los txog rau tom lawv lub tsev teb tom xa nas, nyob tom teb zov qaib zov npua, ua cas thaum kuv los txog sab tid kuv twb pom ib tug poj niam, kuv ntsia mas yeej yog niam dab laug lawm ntag, zaum nraum qhov rooj. Tab sis ua cas kuv los txog cas tsis pom ne, kaw qhov rooj zoo zoo tab sis yeej rau taws ncho puj pauv. Ces niam tais lawv cob cob ces nws tsis xav yuav dab laug, tab sis dab laug los dab laug niag lus tsawg tsawg thiab tsis muaj qhov dab laug yuav ua rau nws kom nws xoo khiav. Ces thaum no na, dab laug thiaj li hais rau kuv hais tias, Ub, yawm yij, xyov li, nyuaj siab dhau lawm. Kuv tus poj niam no tsuas tab tias khiav hav zoov li khiav hav zoov xwb, tsuas tab khiav li khiav rau kuv nrhiav xwb, dhuav dhuav kuv li, koj yuav hais li cas? Ces kuv txawm hais rau dab laug tias, Nyob ntawm yus xwb, thaum ub peb twb hais koj tag. Khiav ntau yus tsis tau ntaus tsis tau ncaws ces nws mus nws xwb, nws mus nws tsim txiaj los ho tsim, nws tsis tsim txiaj ces yus ntes tau ces seb niam tais yawm txiv hais li cas xwb. Ib tug poj niam yuav los nrog yus ua neej koj sim ntsia luag tej poj niam me, yeej tsis lam khiav hav zoov li na. Txawm muaj lo puav lus sib cav sib ceg tag los nyias nyob nyias. Tus niam dab laug no es sawv ntxov los tsuas pom khiav, tsaus ntuj los tsuas pom khiav. Niam tais thiab yawm txiv lawv los tsa tsa cai, ntshe koj laj ua koj lub neej txog hnub kawg me dab laug. Ces thaum no kuv txawm muab dab laug hais li no na. Ces dab laug chim chim rau kuv ces kuv txawm hais rau dab laug tias puas chawj ua siab ntev ntev, nws khiav lawm nws khiav nws, tsuas yog tias nws txhob tuag xwb. Ces hmo ntawd na kuv thiaj los txog rau tom lawv xa nas ua cas rau taws ncho puab paus, cas nrhiav tsis pom tus neeg li. Nws twb khiav nkaum rau tom hav zoov lawm, vim rau qhov tias txoj kev hla vos hav los ces kuv los txog sab tid kuv twb yeej pom tus poj niam zaum ntawm qhov rooj zaum ntawm lub maum kaum tsev los lub tsev lawj zaum saum tsev mas yeej yog niam dab laug. Tab sis ua cas kuv los txog ho tsis pom, kuv ntab tom kwj ha los mus ces ntshe nws hnov ua suab sab ces ntshe nws khiav nkaum lawm na. Ces kuv los txog ces kuv txhob txwm los xyuas hauv lawv tsev teb cas tsis pom neeg, tab sis mas rauv taws muab lub qhov rooj qos zoo rau. Ab, xauj txhua qab txag qab txees tag tsis pom, ces kuv txawm kwv phom kuv txawm tawm rov qab. Yeej yog tus niam dab laug no xwb khiav nkaum ntag, nag hmo dab laug hais rau kuv tias pawv lawm. Ces thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj zuag tiag tiag, qaib nce chaw pw lawm na. Kuv yeej paub tias nws nkaum tom tej xwb nws yuav tsum pom kuv tab sis kuv tsis pom nws. Ces thaum no na kuv thiaj li khiav nkaum, kuv thiaj ua txuj los rau tom ncauj ke tom no. Ces kuv los txog rau tom no ces ntsia ntsoov tom lawv lub tsev teb, kuv thiaj los khiav nkaum muaj ib lub pob zeb thiab ib tsob nroj. Kuv thiaj los zaum pem lub qaum pob zeb ces kuv ntsia twb ywm ces ib ntsis ces twb yuav tsaus ntuj na, twb tsis tshua pom tseeb lawm, cas kuv mam li pom taws dawb lias los dua ntais saum lawv lub tsev teb lawm. Ces kuv thiaj paub tias aw, mas no mas nws khiav nkaum los nws tawm los lawm ntag. Ces kuv thiaj nyob twb ywm kuv thab niam hais dab tsi kiag. Kuv zaum zaum ib pliag tsaus ntuj zuag, ces ntxim li tias nws los nyob rau hauv tsev nws los noj hmo kom nws tsis tau luag lawm na. Ces kuv mam li mus na, kuv mus ces kuv tsis tso teeb li. Kuv maj mam ua nchiav taw mus ces kuv mus txog cas tus niam dab laug ntawd hais lus luj loos saum tsev teb tuaj ho xuav kuj kaub. Nws ib leeg ces nws tsis tau luag ces nws hais lus kom nws txhob ntshai na. Ces thaum ntawd kuv mam li nce hlo mus txog ces niam dab laug twb pw lawm na. Niam dab laug twb pw lawm ces niam dab laug xav tias ntshe kuv yog dab laug ntag, niam dab laug cav sawv tsees los zaum. Ces kuv mus txog kuv mus qhib kiag tau qhov rooj, kuv mus tsom kiag teeb, niam dab laug pw tib pob ntawm txaj. Lub qhov cub tseem cig ntxi pliv ces kuv thiaj li hais niam dab laug tias, Dab laug, cas koj tuaj tom teb? Ces kuv yeej paub tias nws khiav nkaum los tab sis nws cas dag kuv hais tias twb yog kuv tuaj pw zov qaib zov os xwb. Kuv tias, Es koj dab laug ne? Ces nws cas dag kuv tias dab laug tsis nyob lawm, kuv tuaj pw zov qaib zov os xwb. Ces xyov kuv tsis paub tias nws noj hmo tag lawm los nws tsis noj. Ces o, thaum no ces kuv thiaj li txo plhuav kuv lub hnab phom. Ces niam dab laug pw lawm na, ces kuv tab tom qhov kuv tua tau ib tug nas thiab kuv thiaj muab kuv tus nas coj los tseev, coj los ua noj ces tsa kom nws sawv los nrog kuv noj ces nws tsis kam noj na, nws hais tias nws twb noj mov tsau lawm, kom kuv kav tsij ua kuv kav tsij noj. Ces niam dab laug pw niam dab laug tib pob ces kuv txawm tseev tau tus nas. Ob, niam dab laug tsis kam sawv los nrog kuv noj ces kuv noj mov tag kuv yeej noj mov tsau tsau. Ces niam dab laug txawm hais rau kuv tias, Yawm yij, hmo no koj yuav pw los koj yuav mus tsev? Ces kuv dag niam dab laug tias kuv yuav mus tsev. Kuv los hav zoov los es kuv los txog ntawm nej tsev teb no kuv tshaib tshaib plab es kuv los tseev nas noj xwb. Ib pliag no kuv twb yuav mus tsev. Ces niam dab laug txawm hais rau kuv tias, Yawm yij, yog koj mus tsev koj mus txog tom tsev yog koj dab laug los lawm no ces koj dab laug noog ces koj txhob qhia tias kuv pw tom teb no, tsam ib ntsis koj dab laug cem kuv. Ces kuv hais rau niam dab laug tias, A, es koj ib leeg xwb es koj tuaj pw tom teb koj tsis qhia lawv los cas? Ces niam dab laug txawm tias, Qhia kawg tab sis kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag nws yeej tsis pub kuv tuaj. Es kuv cia li tuaj lawm xwb tsam ib ntsis koj dab laug ho cem kuv. Ces kuv yeej paub tias niag tsov tom no nws khiav ua poj ntxoog xwb ntag nws thiaj li ntshai. Tsam dab laug paub yog hais tias nws tsis khiav mas kuv mus mas nws yuav tsum hais rau kuv tias koj mus yog yawm yij, yawm yij yog koj mus yog koj dab laug los ces kom nws tuaj ua kuv luag no na kuv tsis tau luag. Tam tseeb cov poj niam ua li no mas txhob tseg kiag. Ces thaum no na noj hmo tsuag tsuag tag ces niam dab laug txawm pw lawm ces kuv ua txuj npaj npaj hnab phom npaj npaj khoom ces niam dab laug pw tib tug me nrom nqa rau ntawm txaj. Kuv thiaj li nce hlo txaj na, kuv thiaj mus cev kiag tes xuas kiag niam dab laug lub paum. xuas kiag niam dab laug lub mis ces niam dab laug tsis kam na, niam dab laug hais tias kom txhob ua li ntawd. Ces kuv hais rau niam dab laug tias yog vim li cas koj khiav tuaj pw tom teb? Ces niam dab laug tias twb yog kuv tuaj pw zov qaib zov os xwb. Ces thaum no kuv hais rau niam dab laug tias yog no koj puas kam kuv nrog koj pw? Ces niam dab laug hais rau kuv tias kav liam koj mus koj, kuv mam pw kuv, tsam ib ntsis koj dab laug tuaj nrhiav tau kuv, nws ho cem kuv thiab. Ces thaum no kuv yeej nrog dab laug tham tag na, dab laug yeej tias nws ua li ntawd ces ib zaug tsis luaj ib zaug los ntshe yuav muab nrauj, es kav liam lub neej mus tsis tau lawm ces puas chawj. Dab laug yeej hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj xav tau tias tas tseeb, kav tsij muab ua kiag xwb ntag, tej tug poj niam no tsam hnub dab laug tsis yuav lawm yus ntxias tsis tau ua kuv khuv xim. Thiab kuv thiaj hais rau niam dab laug tias yog koj yuav kom kuv txhob qhia dab laug mas koj tsum muab pom kuv ua. Yog koj tsis muab pom kuv ua ces kuv mus ces kuv qhia xwb ntag. Dab laug nug ces kuv yuav tsum qhia xwb. Ces thaum ntawd ces nws niag me nyuam ntxhais xwb lauj, ces nws niag tswv yim twb tsis tau luaj yus ces kuv thiaj li muab nws ntxias ces nws txawm cia li pw nthi rau ntawm txaj na, ces kuv thiaj cev kiag tes los mus xuas ces o, thaum no mas kuv cev kiag tes los mus xuas ces ob lub mis mas ceev npawv xwb na. Niam dab laug, ces ob lub mis ceev npawv ho tib lub mis su phoob, ho tib lub me nyuam paum. Nws ho yog niag neeg es cev nyias ntsais ho nim no pob tw nqa nqa, tab sis cov zoo ntawd mas lub paum pob pob txha na, su ib thooj li lub nrig ces kuv thiaj li cev loo tes xuas ces o, cas tib lub paum me me su ib thooj yog nkaus lub ncov qe xwb. Ces kuv thiaj li cev loo tes xuas kiag nws mis. Ces kuv hais rau nws tias koj khiav khiav li no pw rau tom teb yog vim li cas koj ho khiav? Ces nws hais rau kuv tias nws tsis xav yuav dab laug no, tsis xav yuav dab laug vim yog cov laus yuam xwb. Ces kuv hais rau tias koj twb tsis xav yuav, ua cas thaum ntawd peb twb hais neb tag cas neb ho yuav? Ces nws hais rau kuv tias koj dab laug wb yeej hais tias wb tsis sib yuav tab sis cov laus ntes xwb, cov laus txhom xwb es tsis paub yuav ua li cas lawm. Ces kuv thiaj li dag niam dab laug hais tias yog li ntawd ces muab rau kuv ua, muab rau kuv ua es wb mam txhob qhia koj dab laug, yog koj tsis muab kuv ua ces kuv qhia. Muab rau kuv ua es wb txhob qhia koj dab laug, wb txhob qhia dab laug tso es no kuv mam pab lub tswv yim rau koj es koj rov qab mus nrog koj niam lawv nyob thiaj tsis nyuaj. Ces nws txawm hais rau kuv tias seb koj puas pab, yog koj pab ces muab ces muab xwb. Kuv tias pab. Ces niam dab laug cia li pw nthi rau ntawm txaj na, kuv muab niam dab laug lub ris hle kiag, muab niam dab laug nrhab kiag ceg ces ntuj, kuv thiaj thau hlo kuv rab qau los tsim rau ces teb ua nws di paum ces ntxeev lees xwb. Yog hom niag paum uas tsa co, lub niag paum chom chom ho ob daig di paum nyias ntsais, lub paum pau kiag li los hais lub paum ntawd mas yog paum thov khawv. Lawv hnub laus los mas yog paum thov khawv xwb na. Ces thaum no kuv thiaj li rau ntua rau ces o, ploj ntais dua ntais pem tab sis tswv tswv yus lub pawj na. Tswv tswv yus lub pawj ces thaum no kuv thiaj li hais rau niam dab laug hais tias koj puas nco dab laug lawm? Nws hais tias kuv nco thiab tab sis cov laus tsis pub yuav thiab kuv tsis tshua nyiam ces kuv twb tsis tshua xav yuav ces kuv tsis nco thiab. Yog nws hlub kuv mas kuv kuj nco thiab, nws tsis hlub ces kuv kuj tsis nco. Niam dab laug txawm hais ntawd rau kuv. Ces ntuj, thaum ntawd ces kuv rau ntua ces kuv siv zog ntsos muab nws ua, siv zog ntsos muab nws xoom ces o, kuv thiaj li muab nws ua ces kuv muab nws nthawv tsuag tsuag ces ntuj, tib pliag ntsis xwb kua mas hlob kawg nrov txij txij txej txej thiab. Muab nws ua tau zoo nyob kawg li, tab sis xiam qhov tias nws lub niag paum cau cau pliaj es ua paum thov khawv, lub niag pawj ntawd tsoo tsoo yus lub niag pawj. Ces mob mob ces thaum no kuv tsis hais dab tsi rau nws li. Kuv txawm cia li rau siab ntso siv zog ntsos muab nws nthawv, muab nws xoom ces o yog, thaum no ces niam dab laug ces kuv tib tsij rau xwb ces niam dab laug cia li ua maj mam no rau kuv. Ces kuv hais rau tias ua cas puas mob, tsis mob. Ces niam dab laug sawv tsees los zaum, tuav nkaus kuv rab qau ntag, muab kuv rab qau hlob tsuag tsuag. Ces kuv hais rau tias ua cas koj ua li ko? Niam dab laug cia hais rau kuv tias yawm yij, Koj mas koj rab qau loj loj thiab rab qau ntev ntev thiab mas ua tau zoo nyob tiag tiag. Kuv tias es dab laug ne, dab laug rab me me thiab dab laug rab ntev ntev thiab ho me me xwb. Kuv tias twb zoo li ntawd ua cas koj ho yuav mas? Zoo ntawd ces kuj txhob yuav thaum lub hauv paus xwb, thaum xub yus twb nyiam yus twb yuav lawm, koj tseem hais li koj. Ces niam dab laug cia hais no rau kuv na, lam yuav xwb. Es thaum ntawd tsis paub thiaj li yuav. Tsis paub nej twb sib tham tau ob peb xyoos ne, tab sis vim kuv tsis tau tham leej twg, kuv tsis tau aim leej twg li aim nws ces kuv tsuas xav tias qau ces zoo ib yam xwb, tab sis ua cas hnub no koj rab tseem ho loj tshaj nws rab thiab. Ces kuv thiaj hais rau nws tias peb cov no mas qau loj loj, qau loj loj taub hau qau ntxeev lees, leej twg mag peb ua lawm ces yeej tseg tsis tau na. Tab sis koj txhob qhia dab laug. Nws tias kuv tsis qhia. Ces niam dab laug txawm muab kuv rab qau xuab tsuag tsuag, dov tsuag tsuag cuag qaum qe tib rab qau mas tawv tawv kua si lawm liab ploog. Ces kuv muab niam dab laug hle ris liab qab zaum tib tug mis di paum ces nyias ntsais ho lub pawj su nphoob yog nkaus lub niag nrig cau pliaj tsawv rau ntawd. Ces thaum no kuv txawm muab niam dab laug rov qab qhau kiag pw. Ces niam dab laug tuav rawv kuv tus qau lawm xwb na, kuv thiaj muab niam dab laug rov qab aim. Kuv mas siv zog ntsos muab nthawv xwb, yeej tsis paub ntshai tias tsam dab laug lawv qab tuaj nrhiav. Kuv siv zog ntsos muab niam dab laug nthawv, muab niam dab laug xoom, xoom tsuag tsuag nplawv nplho nplawv nplho, kua mas nrov txij txij txej txej. Kuv muab ob lub tsho yaws kiag, thaum ntawd yus yog neeg muaj poj niam ces yus keej keej aim paum na. Kuv thiaj li muab ob lub tsho yaws kiag, ob lub mis su nphoob o w, ces nws txais rau kuv tias yawm yij txhob li koj, kuv txaj txaj muag. Kuv tias tsis ua cas na, kuv mam ua rau koj xwb, kav tsij nyob twj ywm. Ces nyob twj ywm rau kuv ua tag kuv thiaj qhia tswv yim koj. Ces nws cia li pw tib tug tsa tes tsa taw, plab mas nyias ntsais ho mis su nphoob rau ntawd xwb, kuv thiaj muab nws ua. Muab nws ua ces xa nws tsev teb ces cov ua zog koog npaum nkaus poj ntxoog diaj xwb ho, kuv xav tias tsam ib chim lawv lub niag tsev teb cia li vau. Ces muab nws xoom mas nws mas ntsaj mos tsis mos mas, hau yuav, thaum no ces tsis paub hais li na. Ntsaj mos tsis mos nthawv mos tsis mos mas, kuv muab nthawv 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 ua nws kua ces si lawm ho nrov txij txij txej txej. Ces thaum phem yuav los ces niam dab laug txawm hais no na. Kuv hais rau niam dab laug tias dab laug, neb twb sib paub thaum twg los neb twb sib aim thaum koj muaj tsawg xyoo los? Ces niam dab laug tias hais li cas tsis paub, tab sis kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws ob zaug xwb, ntshe kuv yog 13 los 14 xyoo xwb. Ces kuv hais niam dab laug tias thaum ntawd es neb sib aim es tsis mob los? Ces niam dab laug hais rau kuv hais tias mob ho, mob kawg. Tab sis thaum no zoo nkaus yus me nyuam tub nyuam ntxhais ces sim thiab sim ces cia li sim los lawm. Ho tam sim no ces tsis mob, tab sis yawm yij kuv xav kom koj ua koj siv siv zog xwb. Ces kuv tias aw, kuv mam ua mas. Ces thaum phem yuav los ces kuv muab niam dab laug ob sab ceg nqa kiag ces kuv siv zog ces kuv xoom nplawv nplho nplawv nplho nplawv nplho ces ho yuav, thaum no ces niam dab laug ces ntsaj qaws ho, niam dab laug ces cia li quaj no xwb. Ces kuv hais niam dab laug tias ua cas koj ua li ko, zoo nyob dhau os. Kuv tias zoo nyob dhau los? Ces kuv siv zog xoom ces kuv muab ob sab ceg caws kiag muab qiab kiag ces kuv yeej paub tias ntshe dab laug tsis txawj ua paum xwb, yog dab laug txawj ua paum mas nws yeej tsis khiav. Ces kuv muab nws siv zog xoom ces thaum ntawd phem los kiag mas kuv siv zog ntsos, xoom siv zog ntsos tsib ua nws niam dab laug ces ntsej muag ua ntsej muag txham quav tag ho npau pa ib tshab ib tshab. Ces ib me ntsis thaum uas phem los kiag tag kuv lauj rhe, kuv rab niag qau rho hlo nrov nplhuj hauv los tawm plaws ib kag dawb paug cuag nkaus li kab niag ntswg los, niam dab laug txawm muab so so tag. Ces niam dab laug sawv tsees los zaum ntua ces khawm nkaus kuv caj npab lawm xwb na, yawm yij koj mas txawj ua paum zoo nyob dhau, koj txhob mus tsev, hmo no koj nrog kuv pw tom teb. Ces kuv hais niam dab laug tias o, kuv mus, tsam ib chim muaj neeg tuaj nrhiav koj. Ces niam dab laug tsis kam na, ces kuv hais niam dab laug tias yog li ntawd mas puas chaw wb nyias pw nyias, ib chim lawv tsis tuaj los xij, lawv tuaj no ces wb nyias pw nyias. Ces niam dab laug hais rau kuv tias txhob txhawj, Kuv mam li liaj qhov rooj pav qhov rooj khov kho, ces thaum twg yog hais tias hnov muaj neeg tuaj hu thiab kuv muab tus ntaiv tshem, ces thaum twg hnov tuaj ncig ncig hauv ces koj mam li sawv los pw tom koj qhov chaw xwb. Ces o, thaum no ces niam dab laug txawm tsis kam kuv los na. Ces muab niam dab laug aim ib teg tag ces zoo nyob dhau ces nws cia li tsis kam kuv los ces kuv cia li ua siab tau pw tom teb nrog nws ces hmo ntawd ces kuv muab nws aim ib hmo na. Ces thaum no kuv thiaj li nrog niam dab laug pw tom teb ces hmo ntawd kuv rov qab muab nws xyuas dua. Pw kiag ib pliag xwb hmo ntawd los nag xuj xuav na, kuv thiaj li rov qab muab nws ua dua. O, thaum no kuv muab nws ua mas kuv hais rau nws tias koj puas kam tuaj sab saud? Ces nws hais rau kuv tias tuaj sab saud los tau kawg kam kawg. Ces thaum no kuv thiaj li muab nws tuaj kiag sab saud na, muab nws hle ris hle tsho liab qab tag, ces muab nws kov mis. Ob lub mis mas nyuam qhuav ua lub txiv mis xwb tab sis dab laug tsis txawj noj tsis txawj ntxais. Kuv thiaj li muab nws ntxais ntxais mis ces nws txawm hais rau kuv tias kuv muab nws ntxais ntxais mis li ntawd mas nws hnov zoo zoo nyob. Thiab poj niam ces yog nej muab ntxais mis li ntawd mas lub paum los kua zoo tshaj plaws. Ces o, thaum no ces kuv thiaj muab nws ntxais mis ces thiaj muab nws kov mis kov paum ces thaum ntawd niam dab laug txawm hais rau kuv tias cas kuv yuav txawj kov kuv yuav txawj lij ua luaj, yuav kov thiab lij tau zoo mloog tag npaum li. Ces kuv thiaj muab niam dab laug kov muab niam dab laug lij zoo zoo mloog tag nrho ces kuv thiaj muab nws tuaj kiag sab saud na. Nws tuaj kiag sab saud kuv tuaj sab hauv kuv thiaj li ncav muab nws xoom muab nws nplho tas zaj tas zog ces thaum no nws cia li hais rau kuv tias yawm yij, yog koj dab laug txawj ua li koj ua no mas kuv yeej tsis khiav li. Tiam sis koj dab laug twb tsis keej ua li. Kuv tias tsis keej ua cas thaum neb ua hluas nkauj hluas nraug ho tsis ev, mas koj dab laug xov ceev ceev koj dab laug tsij kiag rau hauv xwb ces xoom nplawv nplho xwb ces phem twb los lawm es nws twb uv tsis tau ntev. Yus hais rau nws tias kom txhob daim maj cia los no mas nws tias uv tsis tau. Ces zaum no ces zoo nkaus li koj dab laug uv tsis tau, kuv mas kuv nyiam ev aim ntev ntev xwb. Ces kuv thiaj paub kawg tias ub cov poj niam uas sib aim ntxov ntxov sib aim puag thaum me me los ces nws yees loj loj. Es ua li cas tsam no es nws tseem hais li ntawd thiab. Ces ntuj, thaum no ces kuv txawm cia li muab nws ua ces nws cia li hais rau kuv tias yawm yij, kuv xav kom koj maj mam ua thiab koj ua kom ntev ntev, kuv xav xav mloog. Ces o, thaum no ces kuv txawm cia li muab nws nthawv, muab nws nthawv muab nws xoom zoo zoo mloog ces ntuj, thaum no kuv muab nws xoom ces nws tuaj loo sab saud kuv tuaj loo sab hauv ces kuv muab nws nthawv muab nws qob tuaj mus ces nws cia li tsis paub ua li cas li. Nws cia li tsis paub ua li cas ces nws cia li hnya li hnya ho cia li tom di ncauj tag zij ncaug tag. Kuv tso rawv lub niag teeb nyem rau pem hauv ncoo ces kuv muab nws nthawv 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 kuv hwv si lawm. Ces tib tug duav me me duav nqi nqib thiab muab nws aim tom teb dab laug tsis paub. Ces hmo ntawd ces muab nws aim tib hmo pov pov khawv tag ces tag kis qaib qua lawm ces kuv thiaj hais rau nws tias yog li ntawd ces kuv pais tsev lawm. Kuv pais yos hav zoov kuv mus ua ntej ib chim koj mam los thiab seb ua li cas. Nyob ntawm koj xwb, koj hais tias yuav los ho yuav, koj hais tias tsis yuav los kuv hais rau koj tias lub neej ntev ntev nawb mog, tsis hais koj tsis hais dab laug lub neej ntev ntev. Yuav muab xav tias nyob ua ke los lub neej mus tsis tau lawm ces txhob nyob. Ho yog xav tias nyob ua ke los nyob tau ces mam li nyob. Ces nws hais rau kuv tias ua li ntawd tab sis koj mus koj txhob qhia koj dab laug lawm na. Kuv tias kuv tsis paub, ib chim lawv nug los kuv tias kuv tsis pom kuv tsis paub no xwb. Tab sis kuv hais rau koj tias txij hnub no lawm tod yog kuv nco koj koj nco kuv no, kuv ntsib koj tom tej kev wb sib aim puas tau? Ces niam dab laug txawm hais rau kuv tias tau kawg, tsuav koj txhob qhia koj dab laug xwb, yog koj qhia koj dab laug ces tsam kuv khiav mus txog kuv niam lawv ces lawv cem kuv. Ces kuv zoo siab na, kuv txawm hnav tsuag tsuag khaub ncaws kwv kiag phom rov qab nkag los tom hav zoov los zov nas. Ces ub txij li ntawd los ces kuv txawm soj kev ntshis muab niam dab laug aim, tos kev ntshis muab nws huam aim rau ub rau no los dab laug yeej tsis paub li. Kawg hais tias nws mas nco kuv li nco kuv xwb, kuv los rau tom hav zoov kuv nco nws thiab. Ob hmo peb hmo twg kuv yeej rov qab mus nyas tom lawv lub tsev teb rov qab mus aim nws dua. Ho tej thaum ces kuv teem kom nws tuaj nkaum tom kev na, nkaum puag tim ntug zos na, nkaum puag tim ntug zos muaj ib xyuv nroj ntawm qaum kev. Ces kuv yeej teem kom nws tuaj nkaum ntawd ces kuv niaj hmo niaj hmo niaj hmo los muab nws aim ntawd. Kawg tias kuv los muab nws aim ntawd mas chaw mas lwj nthoob hneev taw ces qawj qees xwb. Ces tej hmo ntuj los los nag no ces wb sib teem ces wb mus aim tom lawv lub tsev teb. Ho tej hmo ntuj tsis los nag ces wb los aim ntawd, aim khoov los aim, aim sawv ntsuj los aim, ho aim tsa ceg los aim. Ces muaj ib zaug kuv thiaj li muab nws coj tuaj txog rau tom tsev teb, kuv thiaj li muab nws aim sawv ntsuj na, thiaj muab nws aim sawv ntsuj. Ces thaum phem yuav los ces zoo zoo nyob nplua nplua thiab nws lub niag pawj tsawv tsawv yus, tsoo tsoo yus pawj nrov ntij ntij ntoog ntoog, kuv thiaj li muab nws ib sab ceg nqa hlo khuam kiag rau ntawm kuv caj npab, kuv thiaj li muab nws xoom. Zoo nyob tiag tiag, sib sib zog xoom ces raj qau plam nov nplhuj sab tod. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ab yawm yij, ua no tsis pov khawv li os. Ces nws cia li tib plhaw khawm nkaus rau kuv xub pwg. Ces kuv thiaj li muab nws nqa kiag li tus me nyuam ab mos liab rau ntawm kuv xub ntiag ces tab tom lub paum ntxig nkaus rau kuv rab qau ces ntxig nkaus ces sib zog xoom, zoo xoom tiag tiag. Kuv thiaj li muab nws xoom mas ntuj, tob tsis tob mas sib kua laws. Kawg tias lawv lub tsev ntawd yog tsev txiag, pua cov niag txiag rau hauv. Ib pliag ces cov kua nplua ntawd nrog dawb vog rau saum cov txiag cuag nkaus li yus haus dej es yus tsuag dej na, nrog dawb vog cuag roj. Ua nws ntub tag ces thaum no kuv muab nws aim rawv tau ib ntus ntawd ces nws cia li tsis khiav. Nws cia li tsis khiav nkauj fa ces kuv hais rau nws tias, Txhob khiav, yog koj khiav lawm nej sib nrauj, kuv tuaj tham tsis laiv koj vim rau qhov kuv muaj poj niam, thiab tsis tag li ntawd los koj niam tais lawv nyaum nyaum, ces kuv yuav tuaj tsis tau na, kuv tuaj koj niam lawv cem cem ces peb yuav tuaj tsis tau. Kav tsij nyob twj ywm kuv mam li hais dab laug kom dab laug hlub koj, thiab kuv mam li hais kom dab laug ua siab ntev rau koj. Kuv mam li hais kom dab laug hlub koj tshaj ib npaug qhov no ntxiv. Tab sis nej poj niam ces nej lub siab luv thiab yus yuav tsum tau rub yus lub siab ntev thiab na. Ua li Nplog hais yus yuav tsum tau au cai ntawm yus tus txiv thiab. Ces kuv txawm hais niam dab laug li no na, ces niam dab laug thiaj li ua ib siab rov qab nyob. Niam dab laug thiaj ua ib siab rov qab nyob ces thaum no niam dab laug txawm hais rau kuv tias ua li ntawd, niam dab laug mam li yuav li kuv hais. Ces ua txij li ntawd los ces niam dab laug cia li ua ib siab rov qab nyob nrog dab laug na. Kawg hais tias kuv muab niam dab laug deev tau peb lub xyoos, nws pheej khiav nkaum rau ub rau no, kuv muab nws deev tau peb lub xyoos dab laug yeej tsis paub. Ces thaum no nws muaj kiag me nyuam na, kuv tsis paub tias yog dab laug tus los yog kuv tus. Nws muaj me nyuam ces nws plab me nyuam no ces tseem su hauv lub pawj los mus, tus niag me me nyiam nyiam thiab. Plab me nyuam su hauv lub pawj los mus thiab poj niam ces muaj me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Ces tsis hais tus laus tus hluas, tsis hais tus hlob tus yau, paum yeej muaj kua na. Ces niam dab laug paum txawm muaj muaj kua lawm ces zoo zoo ua na. Ces kuv niaj hnub niaj hnub muab niam dab laug ua, niaj hnub niaj hnub muab niam dab laug aim. Ces ua yus thaum no ces niam dab laug cia li nco nco kuv, niam dab laug cia li nco ncawg kuv lawm na. Niam dab laug nco ncawg kuv ces ntuj, thaum no ces kuv hais niam dab laug tias ua li cas, koj xav li cas xwb tam sim no? Ces niam dab laug hais rau kuv tias kuv lam nyob li qhov koj hais, koj dab laug tsis hlub kuv los tsis ua li cas, koj dab laug tsis nyiam kuv los tsis ua li cas, tab sis kuv twb muaj me nyuam lawm es kuv lam nyob li qhov nej cov yawm yij hais, nyob ntev mus seb yus yug me nyuam es nws puas hlub yus xwb. Yog nws tsis hlub yus los kav liam yus lam nyob, ho yog nws hlub yus no los yus mam li ua lub neej nrog nws mus, tab sis kuv twb muaj me nyuam lawm ces kuv txawm mus los tsis zoo dab tsi lawm, es kuv lam ua siab nyob. Kuv hais rau niam dab laug tias yog zoo li ntawd koj mus txog tom koj niam lawv, lawv puas hais li cas rau koj? Ces niam dab laug thiaj qhia lub maib rau kuv tias lawv hais ho. Kuv mus txog tod kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias kom txhob yuav, koj dab laug yog ib tug neeg me me thiab lawv tsev neeg no pluag pluag, es kom kuv txhob yuav no, tab sis nws twb tsis ua cas rau kuv li, kuv yuav ua li cas khiav? thiab kuv yuav ua li cas thiaj li hais tau nws. Ces thaum no kuv thiaj paub kiag tias yog niam tais thiab yawm txiv lawv cob. Ces kuv thiaj rau siab ntso muab niam dab laug aim na. Dab laug los aim kuv los aim, ces niam dab laug hais rau kuv tias kuv mas nco koj tiag tiag. Koj dab laug twb tsis keej aim paum li, twb tsis txawj ua paum kiag li. Kuv li mas kuv nyiam nyiam tus txawj txawj ua paum no. Koj dab laug twb tsis keej ua paum li, ua twb tsis zoo siab li, ua sai li sai ua ceev li ceev xwb. Ua kuv twb tsis zoo siab li, kuv yeej nim no tsis xav yuav koj dab laug, tab sis kuv muaj me nyuam lawm es kuv lam nyob. Yog kuv mus lawm ces koj yuav tuaj cuag tsis tau kuv. Ces kuv thiaj hais niam dab laug tias kom txhob khiav, ces nws nyob nyob txog qhov nws yug kiag tus me nyuam na. Nws yug tus me nyuam ces thaum no lawv hu peb mus ua plig khi tes. Ces dab laug tsis paub tias yog kuv tus, dab laug yeej hlub hlub, dab laug yeej tu tu thiab. Dab laug yeej xav tias ntshe dab laug tus xwb, tab sis cas lawv ntsia tsis zoo li dab laug.